তাইনে তো ফোন টোন করে দুনিয়ার অফিসাররে পিটা খাওয়াইছে। আমি? যে মানে আমার নামে কোন আপনি বদনাম করেন? তাইনে তো ফোন টোন করে দুনিয়ার অফিসাররে পিটা খাওয়াইছে। আমি? যে মানে আমার নামে কোন আপনি বদনাম করেন? তাইনে তো ফোন টোন করে দুনিয়ার অফিসাররে পিটা খাওয়াইছে। আমি? যে মানে আমার নামে কোন আপনি বদনাম করেন? Miya koyekdin swkango bo political basa ya kintu chini ex MP Protima Bhumik Ambasao bono lama kasojakna. Ei jagao bo chini Rinku Reang SDM Ambasa boni sakao jebhabe kau hamya saye bo ekdom openly bini upor je attack khemo, comment khemo, abo basa khub chaya. Nirdosh brouno bono Tiprasani wngkhang nukmon bai de bojak khe bebohar khe abono ang samaya, kintu je bo Rinku Reangno samo abo to bosto chaya. Bo thik ase, bo political power bini yao tongkhna, bini yao khomota tongkhna. Ari bo keha brouno, keha officer no, keha bekti no without any evidence kuno nirdosh brouno aboni khe hingmaya. Aborok chaya. Ami chwng Tiprasarok bujini nangnai, chwng Tiprasarok thansa mangnai. Keha borokno pho chwng bodi khe onnai khe dekhe chwng kauma sanai. Jeta right abo kauno chwng ma sanai. Chwng kriye kuno lab kwrwi. Chini ha, bo hani bwsa chwng joto borok thansa khe chwng borok chini hani odhikar chwng ma nangnai.